Akpe, akpe, akpe ne miame enukpɔlawo. Eyi le na a anye miame egbe mewɔna yi miwɔ yɔ mi le be aʋatsonu me enukukuwo ase gɔme tso miame tɔgbi gabubutɔ etsigolo atɔ̃lia tso danyi elabanyo gbɔ. Nasi le mi gblɔe ne mi xoxo la, menye culture ɖeɖe ya koe nye enu yiwo le mia ŋu mi dzi be miawɔwɔ o. Le madidimea mina kpe Amerika me prof professeur aɖewo atsɔ vɛ ne mi woaƒo nu ne mi tso ame yiwo le dzi be wòave Amerika ava yi suku le Amerika ɖe munuwo la awɔ yi ke woate ŋu qualify yi ke woate ŋu ayi suku le Amerika o. Ɖoɖo mi mi le wɔ le madidimea ena va tu mi yi ke ame bu mawɔ nu yi ke mada le Amerika me sewo dzi wokɔ ena te va ayi suku ye ya tse nate ŋu kpe ɖe ya tɔme ƒomewo ŋu be woa anɔ ŋgbagbe yi ɖa. Ta la subject wo ke gayi mi gbɔ ava ava wɔ kple mi aku wo me kple mi. Ta akpe ne mi.